Allinmi, allinmi. Allinmi, allinmi, allinmi wayqichay. Ya. Entonces, chayna kaqtinqa wayqipanakuna yachachiq masiykuna kunanqa qamunchay yachachiyta, ya? Chaypaq nuqa waqariykusaq wayqinchis Daniel, pay allinta yachan, ñawinchayamunqa allinta, mast'ariyamusunkichis sapankaykichisman tukuy yachasqanta. Chay hinataq personaykichispis kasqan tapuriyakamunkichis, ya? Imacha manapis atirunkichishchu chayta chay rato tapuyakamunkichis payta. Pay yachariyachimusunkichis sumaq. Ya, chayna kaqtinqa wayqichay Daniel haykumullayna, manan ña achkana kashanku. Ya está bien. Añay wawqi Agripino, anchatan añanchayki, imaraykuchus kunan tutan qallaykuna kanqa kay wayqinchiskunawan, hamawta masinchiskunawan, kay intermedio nisqapi paykuna kashanku qillqaypi, rimaypi, paykunapaqmi kunan tuta qallarimunqa kay llank'ayninchis. Imaynachá wayqinchiskuna kashanku, allillanchu, imaynachá, imaynallachá kunan p'unchaw puririrqanku, yaqachá ñawpaqman willarimuwasunchis, kaypi kaqkuna ñan kashanchis 50 wayqe pananchiskunawanña, chayqa noqapis ancha kusisqan tarikuni kay nisqa hatun yachay wasipi, chaymanta pacha noqaykupis purichimushayku kayman. Chaypaqqa napaykunakusunchis ch'ulla ch'ullamanta wayqiykuna, panaykuna, maypichus kashankichis qankunawan. Allin tuta kachun wayqe panaykuna. Allin tuta kachun turallay yachachimasiy. Kashankichischu manachu allin tuta wayqe panaykuna, imaynallan kashankichis, aylluykichispi para parashanchu icha manachu, willarikamuychis imaynallan. Manan kay tiyasqaypiqa pararunchu. Comadrekuna sumaq q'uñillan pasarushayku. Kusa, kusa. Wakin wayqinchiskunari maypitaq kashanku? Mana uyarikamunkuchu. Sapallayki rimashani, yaqapis iskay kinsa panallawan rimashani. Wayqinchiskuna mana kanchu. Allin tuta Noqa, kachun, noqa hamawta turay Daniel. napaykamusaq. Turay noqa napaykamusaq. Napayka mamay. Noqa turay suti kan Marta María Lima Cruz, noqa tarikuni kay Sicuani llaqtapi. Contento kani noqa kay cursowan runasimita masta noqayku yachanaykupaq, noqa contento tarikuni. Kusisqa. Allinmi panay, allinmi panay, allinmi panay. Ashkan qan hina wayqe panakuna allin allin kusisqa sunquntin kashanku, imaraykuchus kay sumaq siminchistayá ñawpaqmanpuni purichisunchis. Pisimanta pisi atisqanchisman hina chayqa noqapis qankuna qankunata uyarispa rimasqaykichista uyarispa noqapis ancha kusisqan tarikullanitaq, mana noqallachu kaypi kashayku, ashka yachachiq pura chay paykunapis uyarimushasunkichis qankunata wayqe panaykuna. Chayqa kay hina kaqtinmi kunan qallarisunchis qankunawan kay intermedio nisqapi kaqkunawan kay primer taller de capacitación en quechua nisqata, aprendamos a leer y escribir en quechua nisqata, piqpa maypa umallasqanmi kay kay hatun wasi Ugel Canas kamachikuq doctora Gladys Nancy Huacaj Guzmán paypa sutinpi, Huaracocha Rubén Justo Centeno Carrasco paykunaq sutinpi, llipin kay Ugel Canaspi llank'aqkunaq sutinpi, noqayku paykunaq kallpachasqanmi kay rimayninchista kawsayninchista purichimushayku wayqikuna panaykuna hamawt'a masiykuna. Chay hina kaqtinqa kunan p'unchaw kunan p'unchaw rimarisunchis, kunan p'unchaw rimayllapiraq kanqa, mana qillqasunchisraqchu, rimayllapiraq kanqa, rimayllapiraq kanqa kay primer Tinkuyninchis nisqa. Chaypaqmi, chaypaqmi chay takichan kasqa tarirquyku huk takichata, ñawpa takichata chayqa chayta uyarirqusunchis llipillanchis. A ver, panay churayka. Marta, tapumusqayki. Amahuapampaya Calandria y Marasumi Chainaman suerte a muerte. Qué triste es la vida ingrata. Así, con sentimiento Calandria, canta como tú sabes. Mayu mayunta purichiwaspa, loma lomanta purichiwaspa. Invierno lana. Kusa, kusa. Imachatan kay takicha yuyarirachimusunkichis wayqe panaykuna willaymankismanchu pin takin chay takichata? Noqa willaramusaq turay Condemayta de Acomayo. chayta Condemayta de Acomayo chayta takimu. Takiq, takiq, pin iman sutin takiq. Mana chay llipinkuma condemayta kanku. Takiqpa sutin iman. Calandria del Cusco. Mana, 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 mana. Rosita. Mana. Yachachiq Daniel noqa yachani sutillanta mana yachanichu. Apellido María Alondra del Sur. takiqqa. Imachu? María Tintaya. Ah, María Tintaya Rayo. Riki. Ari yachachiq. Hinachu? Ari. Ari Hamanta. Maymantataq payri? Isaq ladumanta. Isaq Maymanta? ladumanta. Acomayomanta. Ah, Isaq Isaq ladumanta. ladumanta. Isaqmanta. Hamanta. Saturnino Nina Acomayomanta. Pero chaypi nishan Condemayta de Mana Acomayo nishan. Acomayomantachu Isaqmantam payqa. Isaq. Riki. Hinachu? Imachataq chay takiq sutinri kasqa? Chalhuaschay. Chalhuaschaya. A ver, ñawincharquychis chay takichata chayqa chay takiqa a ver ñawincharquychis hinachu manachu? Ñawinchaychis, ñawinchaychis. Chayman llipis takisunchis chayta ñawincharquy tukuqtiykichis. Qhipallan faltan waki. Qhipallan. Microta wisq'aychis ama manan imatapas uyariyta munanichu. Ñawinchashankun wakin wayqipanaskuna. Tukurunkichischu manachu? Voy a cambiar, me voy a cambiar. Ari tukuruykuña turay. A ver, panay Betty manachu ñawinchayaramuwaq? Ya. Huk t'aqachalla. Huk t'aqachallata ya turay, allin tuta ñawpaq kachun t'aqachata. qankunawanpis. Ñañaykuna qankunawanpis allin tuta kachun. Challwaschallay, chayta nin. Mayu mayuntas purishani, challwaschallay. Manañas tarikiñachu challwaschallay. Huk t'aqallata niwanki. Ancha huk kaqchatawan, a ver, qhipan kaqchatawan. Astawansi yuyarini challwaschallay. Sutiykita yuyarispa challwaschallay. Kusa panay. A ver, mayqin kaqninchismi qatipachinchisman, a ver. Kashankichis mana? Noqa amawta. Kusa. Noqa yachachiq. Wayqi Edison, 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 qatipachimuy kinsa kaq t'aqata. Allin tuta hamawta kachun. Allin tuta. Hinallataq llipin hamawtakuna kaypi kashanku paykunapaqpas. Ñawpaq kaq parrapuchata takyaramusaq wayqay. Kusa, uyarisaykiku. Mayu mayuntas purisqani challwaschallay. Manañan takiñaychu challwaschallay, challwaschallay. Añay amawta mana nisqaychu valerachimuni. Kuti nishantaq chayqa waqmanta kutirqunayki karqan. Kuti nishanmariki. Ari, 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 watiqpamantachu takyaramusaq. Ar waqmanta, a ver, kutichantinta. Comadrekunapaq takiyuri, comadrekunapaq. Mayu mayuntas purishani challwaschallay. Manañan tarikiñachu challwaschallay. Mayu mayuntan purisqani challwaschallay. Manañan tarikiñachu challwaschallay. Astawansi yuyarini challwaschallay. Sutiykita yuyarispa challwaschallay. Astawansi yuyarini challwaschallay. Sutiykita yuyarispa challwaschallay. Añay amawta. Kusa, kusa, wawqi, kusa. Ah, waputama. Allichandama takisqanki. T'aqllaykuchis ya, t'aqllaykuchis wayqinchispaq. A ver, panay Lucero, panay Lucero. Qan kinsa kaq t'aqata takyaramuy. Tawa kaqta yachachiq. Ya, tawa kaqta, tawa kaqta. Uyarimusaykiku. Takimi panay. Noqachu yachachiq. Noqachu yachachiq. Yachachiq noqa. Takimuchis. Noqapis Sonia. ñawinchaymanchu. Kutirimuy, Pin, pin, noqachu yachachiq. Ari, qan, panay Jenny, qan, qan, kutirimi, chaypiña kashanchis. Ari. Kutirimuy, vueltarimuy, challwaschallay, killa qhawariq tumpallapas, challwaschallay. Kutirimuy, vueltarimuy, challwaschallay, killa qhawariq tumpallapas, challwaschallay. Kikillanpi suyashayki, challwaschallay, munasqaykin maskashayki, challwaschallay. Kikillanpi suyashayki, challwaschallay, munasqayki maskashayki, challwaschallay. Chayllatachu yachachiq? Tukupay, tukupayrami, tukupayrami panay, hukpaqkama. Gusturaqchus purishanki, gusturaqchus purishanki, mayu mayunta purichiwaspa, loma lomanta purichiwaspa. Añay. Kusa, kusa, panay, pananchis Aide makinta uqarimushan. A ver, panay Aide, takiramuytachu munashanki, ñawinchaytachu, a ver, nimuay. Takiparuyta munashani, turay. Ay. Uyarisaykiku, uyarisaykiku. Challwaschallay, mayu mayuntan purishani, challwaschallay, manañampi tarinachu, challwaschallay, challwaschallay, astawansi yuyarini, challwaschallay, sutiykita yuyarispa, challwaschallay, challwaschallay, kutirimuy, vueltarimuy, challwaschallay, killaraqmi tupallapas, challwaschallay, challwaschallay, kikillanpi suyashayki, challwaschallay, munasqanki mask'aspayki, challwaschallay, challwaschallay, gusturaqchus purishanki, gusturaqchus purishanki, challwaschallay, mayu mayunta purichiwaspa, loma lomanta purichiwaspa, challwaschallay, challwaschallay, añay turay. Kusa, panay, Aide, tukuychampi pantaramunki chay tukuychampi karan fuga ninchis chaychamariki. Ari, tampanu chaychata. Pantaran, kusa, panay, chay hinan kay uyarisqaykichis, rikusqaykichis hinan wayqe panaykuna kayna sumaq ñuqanchispa rimayninchis, ñuqanchispa kawsayninchis, kay takicha challwaschallay, kay pananchis Calandria del Sur paypa takisqan kaynachata, imaynachatacha urqurqanpas riki umanmanta kay takichata, chay kunankama purishanraq kay takicha, ñawpa runakuna kay takichata takispapuni purishanku, chay kaykunaya kawsayninchis, kaykunan rimayninchis, kaykunan puriyninchis, kaymi machulanchis abuelanchiskunaq saqiwasqanchis kashan, kaytataqmi ñuqanchis astawan kallpachananchis, astawan purichinanchis. Kay qhipa p'unchaykunamanqa manañan kay takichakama takiyta munankiñachu wawanchiskunapis. Huk hina kawsaymanñan paykunaqa qhawarishanku. Chaymi ñuqanchispa kashan llank'ananchis kayta, ñuqanchismanta ñuqanchis maypachachus wasinchispi rimasunchis kay sumaq qhapaq siminchista chayqa wawakunapis pipis uyarispaqa kamachiqtinchispis uyarillanqakupuni yachallanqakupuni. Chayqa ñuqapis ancha kusisqan kashani kaykuna kay takichata takirquspa takisqaykichista uyarispa maymanraqcha may qhipa kawsaymanraqmi kutirirqachiwan. Ancha kusisqan kashani. Chay hinaqa takichata uyarirqunchis, takirqunchis chayqa kunan imakunatan ruwananchis kay kunan p'unchaw tupayninchispi. Kaypin nishan allin yachanapaqqa sumaq kawsaykunatan chaninchasun. Noq parlayamuyku yachachiq masiy munay rushani anchi partimanta. Imachata? Anchi riki vueltarimi nimushan chayqa Castilla simiwan chharqusqaña chayqa mana kutirimi ninanya. Aja, aja. Ima, mana Kutirimi ñuqanchis. Allinmi papá, allinmi wayqi rimamusqayki, mana ñuqanchis iman kanchis aqnachapuni taki chayqa mana ñuqanchis iman t'ikrarqunchismanchu. Ima niwanchismancha qampaq takiruwaq riki. Chayqa ari chiqap chaypi kashan castellano riki. Hukchakunata chaynaqa allchanta na qillqarusunchis o limpirusunchis munaychata. Allcharunchismanmi riki chaychata qhichwa riki icha manachu. Ch'uyachaman munay kutirimi nikuy vueltas es kutirimi. Riki chay castellano riki. Ajá, muyurami, ¿no? Son prefijos. Usawan. Alli anchaykunata chaykunapaq chaychakunata churamunchik chaykunata ñuqanchispas yachasunchis riqsisunchis maypichus kashan castilla simipis maypichus kashan chiqaqpuni kay kawsayninchis simikuna chaykuna ruwananchispaqqa chaykuna. Chaymi nishan kaypi allin yachananspaqqa kunan kay kunan tuta tupayninchispaqqa kanan sumaq kawsaykuna chaninchasun, sumaq kawsaykunata chaninchasun. Imatan ruwananchis kanqa rimananchispaq, rimanallanchispaqsi microfonota kicharinanchis, riki rimanallapaq. Chaymanta llapallanchis makita uqarinanchis. Hinallataq llank'ananchispaq usqhaylla yaykumunanchis kay rimanakuy qallarinanchispaq kunanpis riki maychataña unaychata ima suyanarukunchis. Iman kunan tuta propósito, imatan iman kanqa kunan tuta llank'ayninchis? A ver, propósito de sesión nishan, imatan yachasunchis? Nishanmi kay hinata. Hoy conoceremos las grafías del achaja. Vocales, semivocales, consonantes simples, aspiradas y glotalizadas. Imaynatan chayta yachasunchis? Riqsisunchis achajalata, chay ukhupicha riki kanqa kay qanllallikuna nisqa, kay consonantes nisqa, aspiradas, glotalizadas chaykunata yacharisunchis, hinallataq riqsisunchis. Pin rimanqa? Qankuna rimamunkipis, noqa rimallasaqtaq, chayqa chaypin chaykunata riqsisunchis. Chaykunawantaqmi qhipamanqa qillqayta qallaykusunchis. Chayqa kunan p'unchawqa kanqa kay producto nisqapi nishan riki pronunciación oral, rimayllapiraq kunan kay primer huñunakuyninspiqa rimayllapiraq kanqa. Riki. Kunan metodología yachaqmasi ninmanmi kunan ch'isi mana p'unchayñachu. Kunan tuta, kunan tuta, kunan tuta. Ma kunan ch'isi tardiña kas ch'isi chayman tutaman haykurusunchis. Tuta mana kanñachu imapas tutayaqnin kashan. Qhawari hawata. P'unchay p'unchayraqmi qhari lumakunapas alayriraqmi kashan urqukuna. Manan kaymantaqa imapas rikunñachu kaypi yanawqa llaqtapiqa tutayaqmi kashan. Chayqa metodología kanqa imaynataq interacción activa imayna qankunawan noqawan parlasus qankuna purapas parlankichis imaynatan kuna rimashanchis chay hina chaymi kanqa kunan tuta kay propósito nisqanchis chaytan tarpananchis kanqa. Chaytan chayqa llipillanchis ya rimasunchis atispa mana atispa makita uqarispa ña riki ñan rimarunchisña rimanapaq makita uqarimuna kanqa chaypi kashan riki chay makina ukhupi nisqa maki uqarinachapaq kashan chaychata uqarispa chayman hina rimasunchis. Kaymi kashan alfabeto quechua achaja achajala ninchis wakinsqa riki achaja chayqa yuparquychis hayk'an kasqa. Huk, iskay, kinsa, tawa, phisqa, suqta, qanchis, pusaq, isqun, Chunka pusaqniyuq. Chunka hukniyuq, chunka iskayniyuq, chunka kinsayuq, chunka tawayuq, chunka chunka phisqayuq, chunka pusaqniyuq. suqtayuq, chunka qanchisniyuq, chunka pusaqniyuq. Chunka pusayuq. Iskay Iskay chunka pusaqniyuqmi kashan Iskay yachachiq chunka Daniel. hukniyuq, iskay chunka iskayniyuq, iskay chunka kinsayuq, iskay chunka tawayuq, iskay chunka phisqayuq, iskay chunka suqtayuq, iskay chunka qanchisniyuq, iskay chunka pusaqniyuq. Allinmi waqi Mateo iskay chunka pusaqniyuq wakinqa castillapi yupayarunku hinas llalliramusunkikuraq riki. Man man kunanqa runa simi ñuqanchis chiqaq rimayninchispiya parlananchis. Riki, riki, riki. Ahinan kanan, ahinan kanan chayqa yupananchis iskay, kinsa, tawa, phisqa, kay hinata riki. Wakinqa uyarimusqaymi castellanopi yupayarqunku hinaspataq iskay chunka pusaqniyuq. Chayqa ahinachata kay kay a ver kunantaqmi kay iskay chunka pusaqniyuq kay achajalata imaynatataq ñuqanchis rimanchis yachashanchischu imaynatan rimanchis. Acha, cha, cha, cha. Ah, kayqa. A, cha, cha, A ver. cha, ja, i, k, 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 La, Ah, L, Ch'ulla L, ch'ullallamanta, ch'ulla ch'ullamanta. A ver. la, ya, ma, na, na, Wajamusaykichis, wajamusaykichis, wajamusaykichis. Ah, Wajamusaykichis, a ver, pikunan kaypi kashan, Wajamayku, wakin- yachachiq, Ari, wajamayku, wajamusaykichis. wajamayku. A ver, este, wayqi Elías. Wayqiy, allin tuta kachun. Qocha maestra hamawt Elías, a ver, ñawincharqami kay achajalanchista. Wayqi Alfredo Banda. Apura rimami. Hamawta allin sukha kachun hamawta. Ñawincharamuwaqchu kay achajalata wawqi Alfredo. Ñawincharamusaq. Uyariy. A, cha, cha, ch'a, h, h, h es ch, ja, Ja. I, k, k, k'a, la, lla, ma, na, ña, pa, pha, p'a, qa, kha, q'a, ra, sa, ta, tha, t'a, u, wa, ya. Pues palay. Kusa, kusa, kusa. Allinmi, allinmi. Chay hina mariki chay achajalanchis kashan riki kunantaq kaypi kayqa kay imaynatan kay siminchis ukhupi kaykuna t'uqan chaymi kaypi kay hinata t'uqan riki. Mayqin kaq wayqinchista kunan akllarqamusaq ñawincharqamunanpaq. Mayqin wayqinchista. A ver, Panay Gisela, kashanchu? Panay Gisela. Allin tuta kachun llapallaykichiswan, allin tuta yachachiq, Arequipin kashani. Kusa, Panay Gisela. Kayta ñawincharqamuwaqchu, imaynatan kay achajalanchis t'uqasqa siminchis ukhupi? Chayta? Ya turay. A, cha, cha, ch'a, ja, i, ka, kha, k'a, la, lla, ma, na, ña, pa, pha, p'a, ka, kha, k'a, ra, sa, ta, tha, t'a, u, wa, ya. Allinchu, turay. Allinmi, panay aswanpas kay wakichankunapi kashanpuni sasachak. Uyarisunchis, mayqin wayqinchistan kunan José Luis, a ver, kaypi kashan wayqinchis José Luis. Kashanchu manachu pay ñawincharqamunqa, imaynatas pay ruranqa. Wayqi José Luis. Wayqi José Luis Curi. Comadre te festejashan. Comadretaqa asnaqpaq saqiri wayqi José Luis. Wayqinchis Juan Carlos Tello. Allin tuta yachachiq. Kusa wayqi Juan Carlos. Kay nuqan nuqayku munashayku kay achajalanchista imaynatan t'uqachinchis rimaspa chayta ñawincharqamunaykipaq. Allinmi, maestro. A, cha, cha, ch'a, ja, i, ka, kha, k'a, la, lla, ma, na, ña, pa, pha, p'a, ka, kha, k'a, ra, sa, ta, tha, t'a, u, wa, ya. Kusa. Kusa. Kunan ichaqa yaqapas allinta uyarirquku. Riki kay wakinpiqa sasachakuy kampunin kay simi t'uqachiyninchispi, imaraykuchus wakinqa kanchis kay castilla simipi paqariq, chaykunan sasata kay t'uqachinku wakin rimaykunata. Maypachachus kanchis kay nuqanchis ñawpaq siminchis ima simipicha rimayta qallarirqanchis kay qhishwapi chaykunapaqqa mana ancha sasachu. Chayqa chay hinatan kay 28 simikuna kay achajala nisqapi kaykunawantaqmi imaymana qillqa paqarichikun. Chayqa kunan qillqakunatañataq riqsirisunchik kaypi kashan, kaypi kunan riqsirichis, a ver, kashan vocales nisqa, hayk'an vocal ninchis kasqa wayqipanaykuna? Kimsa. Kimsalla. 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 Semivocales hayk'an kasqa? Iskay. Iskay. Chaypi kashallantaq ya juntasqanchis semivocales y simples riki nishan chaypi chaykuna kashan. A ver, ñawincharquychis. Kinsa, tawa, pisqa, suqta, qanchis, pusaq, isqun, chunka, iskay, chunka kinsayuq. A ver, nuqa ñawincharqamusaq. A ver, vocalkuna kasqa A, I, I, U. Semivocales kasqa wa, ya, simples nisqa kashan cha, ja, ka, la, La, ya, ya, ma, ma, na, ña, ña, pa, ka, ra, ra, sa, sa, ta, wa, ya. Aspiradas nisqataq kay cha. Aspira, cha, ka, Ka, pa, pa, Rik, ka, pa, pa, pa. Rik, glotalizadataq as, kayna nin, cha, a, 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 ka, y a. Anchaychakuna yaqapas kay aspiradawan glotalizadawan maypiqa mana allintachu t'uqachinchis. Chaychakunatan kunanqa rimananchis kanqa kaychakunamanta. Hinallataq kaykunata riqsinanchis, yachananchis ya kay achajalapi imakunan kasqa chayta. Chayqa mayqin wayqipanachu kayta ch'ullalla, ch'ulla ch'ullallamanta ñawincharqamun wajarusaq wayqinchiskunata. Mayqinmi Wiraqocha Vito Suni kashan nuqanchiswan kushka payta, pay Wiraqocha ex alcalde riki payqa niman Tupaq Amaru llaqtamanta. Chayqa wawqi Vito Suni pasaykamuy. Ospalay umalliq yachachiq wawqi nuqapas huk tardiniraqchata aykuyaramunni yachayta masta nuqapas munani sapanka hukniykichispa huk hatun napayukuy wawqinchiskunapaq pananchiskunapaq allin mana realmente nuqanchis kayta nisqa allintachu riqsinchis, ¿no? Y kay yachachiywan seguramente nuqaykupas masta yacharisaqku tanto rimarinapaq y qillqarinapaqpas kunallan liyiramushanki hina nuqaqa castellano phinalla cha nispa nimushani kayta chayqa mana la, lla, ma aqnama liyikusqa kaykuna chayqa huk hatun napaykuyta nuqapas kay ch'isinpi chayarichimkachis wawqiy yachachiq. Kusa wawqiy Vito chayqa manachu ñawinchaykaramuwaq? A ver, kaypi qhawamushani vocales nisqapi kashan A, I, U. Semivocales nisqapitaq kashan wa, ya. Simples nisqapi kashan cha, Noqasninchis H, A, K, L, La, Ya, Ma, Ña, Ña, Pa, Ka, Ra, Sa, T, Wa, Anka, I, nonchis chay Ya. imaynata chanan. Ya. Aspiradas chaypitaq kasqa cha, ka, pha, kha, tha, hinallataq kaypi apóstrofo nisqawantaq kasqala chay glotalizadas nisqa cha, kha, pha, kha, tha. A ver, pantalón que wayqipita mana chachu. Ya. Ah, ah. May, mayqinmi, mayqinmi chay wawqi yachayta Glotalizada nisqapi ch'a. Ch'as, chaywan ch'aska, seguro Rik chaywan ch'aska, rik chaywan ch'aska Ajá. qillqakun. Chay chaymanta kachantaq k'a. Chay k'awan qillqakunman imakunataq? Arpa. A ver. Ya. Aspi. Aspi. Ullu. K'as, ajá, k'aspi, claro, ajá, k'aspi. Q'illu. Chay a nisqawan imataq qillqakun? Ipi. Alqo. Mana, p'awan, p'awan. Anta. Añas. A, a. Alta. Atay. Espe. Atay. Alqa, p'alqa. Anra. Alqa. Wanka, atuq, añas. P'anra, p'anra. Ama. Angra. Ajá. Anka, Chay anka. q'awan ri, qa, kay q'a. Q'awan rimataq. Awa. Awa. Achu. Wa. Wachu. No, wachu. Atu. Ika. Ika. Aito. Aspa. Api. Q'api. Q'api, q'api. Q'api, q'api, q'apirichiyta abellaqni. Ankay q'awan ri, q'a. Anta. Anta. Ika. Ajá, aspa. Ankay glotalizado ukhupi t'anta nin, t'anta. P'astay, p'astay, p'astay. Impu. Impu. Ajá, impu. Ata. Uru. Ika. Iray. Ika. Churay. Ch'arki. Anka. Tusuq. Anka, anka rin. Ustu. Anka, riki, anka. Laminakuy. Sí, saca el Laminaku. Escucha el ruido. T'ipinakuy, t'ipi. Ipi, ajá, ipi. Uqti. Yaw t'uqti, imatan ruwashanki yaw t'uqti. Nuestro amigo de la sala me ha mandado. Chay q'unchata t'usqiy. Yachachiq, pichaychaman suchurin tutay mana rikukunchu glotalizados. Machu rikukun. Mana ancha allintachu rikukushan. Allinmi, allinmi, qhashan allinmi. Glotalizado. Matirunchisqa, ñawsarunchisqa Allinta iskari. qhawamushani. Allipunin kashan. Chitariri wichaychaman yachachiq mana allintachu rikukushan. Manan chutakuyta atiy chutashan ninkanpis imanarquncha. Allinmi rikukushan yachachiq. Allinmi rikushan. Kusa, kusa, chay hina qhawari kay qhishwa simiyninchispiqa mayninpiqa rimallanchis yanqa rimayta chaychakunaya kashan chaykunayuqya rimayninchis kay sumaq rimayninchis kashan kay qhishwa siminchispiqa wayqikuna pan chayqa ankaykunawan kunan qhipaman qillqasunchis chayqa amapuni saqinkichischu kay huñukuyninchistaqa kanqa sapa jueves tuta riki. Lunes, martes tutatataqmi ruwashayku kay chayraq paykunaqa kashanku hanku hankullaraq rimaypi qillqayku qillqaypi paykunapaq. Chayqa ñuqanchisqa tupasunchis yachaqpura ninchismancha riki jueves tutatapun tupasunchis wayqi panaykuna. Chayqa pasasunchis qhipa kaqmanñataq. Imaymanachakunaraqmi kashan. Qhipan hamuqman, qhipan hamuqman. Ari. Ya, ankaytaqa qhipaman rikusunchis, qhipaman pasay. Ah, kaypi qhawari nishan, conocemos el alfabeto quechua. Hanllallikuna nishan. Imataq hanllallikuna? Imataq qankunapaq hanllay? Abrir la boca, abrir la boca. Simi kichariy. Ah, Simi abrir la kichariy, boca. simita kicharispa Simi rimana. kichariy. Hayk'an kasqa Simita kay vocal. hanllalli simikuna? Kimsa. Kimsalla, riki. Kimsalla. Kimsalla kasqa. La I falta, no sé qué pasó con la I. Estas Ah, vocales abiertas, hunt'apay son vocales karqan abiertas. chayqa qhawarichis. Ima sutikunatan kay A nisqawan qillqanchisman kaypi kashanña año. Riki. Añas. Añas. Atoq. Ajá. Anka. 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 Alqo. Alqo. Allachu. Allachu. Agua, awicha. Awicha. Api. Api. Chalau. Atuq. Apamuy. Apamuy, apamuy. Alalaw. Alalaw. Chirichu. Unuancha kumartaq taqsayuram chaycha alalaw nimushan. Amaña, amaña. Ya que hanllalli i. Illa. Illari, illari. Ichu. Ichu. Illari, ichu. Iman. Iman. Iman chay. Riki. Imata, imata. Imasmari, Iskay. imasmari. Tapukuy imasmari. Ajá. Iskay hamawta. Ima sutiyki. U kay u Imaninki? nisqawan kaypi kashan uqa. Iman chay. Urpi, urpi. Usa, usa. Usa. Ukhuna, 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 ukhuna. Unkuña. Uchu. Unkuña. Uno. Unu. Usuta. Uma. Unkuy, unkuy. Upallay. Uña. Unkuy también, unkuy. Uywa, uywa. Uma. Uyayki. Uña, uña. Qhipakaqman, qhipakaqman, uwija. qhipakaqman. Ah. Kaypiri. Kunan tapumusaq ch'ulla ch'ullamanta sutinmanta kunan nimusaq, sutinmanta nimusaq. Pay nimuwanqa Ch'ullallaman chunka tapuwayku ari. simita, chay simi chunkata nimuwanqa. A ver, wayqinchis Edwin Choque. Wayqinchis Edwin Choque kashanchu. Wayqi Edwin. Maytacha wayqinchis purin. Pananchis Janet Wisa. Kashanchu. Panay Janet. Kashankichu. Wisq'aramun. Ari, kashan. Kusa panay uyarimusaykiku kay hanllalli awan chunka simita a ver willaramayku. Ya phisqallat, phisqallat. Añas. Ya. Atoq. Atuq. Iskay. Mayqinkunawanmi Kay hanllalli a chayllaw. Phisqat. El otro caso, cuando la vocal está solita, cuando está solita, no le vamos a reemplazar pues, con la semivocal, con la Unuwan hich'ayaramusqakunas chirirapu. Yanapayaramu, yanapayaramu, pin yanapayaramun phisqachaman. Allqu. Ya. Anka. Away. Noqa, noqa, yanapasqa. Ya. Ashka. Añas. Añas. Ashka. Ashka. Ya. Achakaw. Asno. Achakaw, kusa. Achalaw. Ay, ya. Pananchis Inés, Pananchis Inés, a ver kay chawan, Panay Inés, chawan, a ver, phisqa phisqa simikunata. Nuqa, nuqa. Inés. Nuqa yachachiq. Mayqinmi kashanki? Jenny. Jenny, Jenny. Ay, panay Jenny, phisqa simita kay chawan. Challwa, chaki, chumpi, chiri, chunka, chiwchi, chikchi. Kusa, Upa. kusa, panay, kusa. Kay chawan, atiramaqchu chawan. Challa, challa. A ver, wayqipito, wayqipito, a ver, chawan. Chacho. Chacho. Cha, cha. Cha. Chuchu. Ya, chuchu. Challa. Chacha, chulo, cha. Chapa. Chapa, ajá. Chakuy. Ima Chakuy, chakuy, chakuy. Mana chakuyqa, mana chakuyqa, mana. Chachay. Cha, chacho, Ajá, chapchi. Chulla. Chullunku. Ajá, chullunku. Chis. Chancha. Chulli. Chulli. Unquy riki, chulli unquy. Chachu. Qatipaq, qatipaq, a ver, qatipaq. Hukñataq ya. Ankipi kashallat. Kunanqa kay ch'a nisqawan riki. Wahamusunchis, a ver, wayqinchis José Luis Curi kashanchu? Ari, ari, kashanin, kashanin. A ver, wayqi José Luis kay ch'a nisqawan kinsa simichallat. A ver, kimsachallata. Ah, kimsachallata. Ch'ipuku. Ch'ipuku. Ch'iquru, Ch'anti. ch'iqukuy, ch'iqukuy. Ch'anti. Ch'akuy. Ch'akuy. Ch'unchu. Ch'umpi. Ch'arki. Ch'arki, ari, ari. Ya, kimsallata, kimsallata. Chachu. Hukkunañataq. A ver, hukñataq makita uqarimuych mana hunt'ashanchischu. Uqarishani altuman. Ayde, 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 a ver, qan kay ha nisqawan. Ch'aspa. Hawan, Turay. hawan. Ha, ha nisqawan. Ya ch'ullu, ch'ullu, Ch'uchu. Mana, mana kay ch'utu. ha nisqawanña, ha nisqawanña. Mana rikushanichu. Hamp'atuwan. Ah, ha. Ah, ah, hamp'atuwan. Ha, hatun, hatun, Hatun. Ya. hatun. Hawa, Hanllari. Hanra. hanra, Hanllalli. Hamuy. Harawi. Harawi. Ham, Hampi. Makita hakuchu. uqarimuych, makita uqarimuych, mana maki uqarimuqtaqa mana kasusaqchu. ham, hampi, hampi. Ya, panay Marta, panay Marta, iwan, iwan, i, hanllalli iwan. Illa, A ver. illari. Illarimun. Noqatama nishawan riki. Ama Ah. huk Marta, Marta, Marta. Wahamay Marta, noqa sutiykumanta kani. Erqi, ima, inti, ichu, chaymanta illari. Ujú. Hayk'atan nimusaq. Chayllata, chayllata. Ya. A ver, qatiqwan, qatiqwan, ya está, qatiqwan. Ya, maki uqarimuq ñawinchanqa, maki uqarimuq. Sí. Makita uqarimuq, pi makita uqarimushan. Kuru. Amara, Edison, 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 makita uqarimushan, Edison, a ver, Edison. Un, dos. Kallpachaq. Wayqi Kallpachina. Edison. Wayqi Edison kay kawan kinsa simichata. Ya hamawta. Kallpachaq. Kay pacha ya. Kamachina. Ya. Kamuyu. Imataq kamuyuri? Kamuyu. Ah, Kamayu. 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 Ari. Kamayu. Kamayu. Ima uqarimushan makita kunan? José Kiru. Luis, wayqey José Luis, qan kay kha nisqawan, wayqey José Luis. Kha niwasqan icha ka niwasqanchu. Kha. Kha. Khani. Iman khani. Ubija ya, ubija, ubija, anchi malta ubijachalla. Khani ya. Ari. Khipu. Khipu. Khutu. Khutu. Khipu. Khipu. Ajá. Ima kinsata niramuni. Ya. Kusa. Wayqey Freddy, wayqey Freddy, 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 kay Kunka. k'a nisqawan. Kunkasapa. Ka. Wayqey Freddy, kay k'a nisqawan. Makita Kana. qarishanki. Kana. Ya, dim. Ya. Anka. Anka, ya. Anka, ana, ana. Ello. Ello. K'aspi. Mana, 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 chaywanchu, K'aspi. ello. Mana chaywanchu. K'aspi. K'aspi, k'aspi, k'aspi. K'utu. Ya. Hamuqman, hamuqman. Cargui. Ilinchu. Ya. Marta María, uyarimushaykiku, Marta María makinta uqarimushan, paykunan kay lawan kinsa simita nimasunchis. Lawan. Lawa. Lawa, ya. Chaymantari. Layqa. Lawa. Layqa. Ya. Después la Lajla. la lajla, lajla. Ya. Lazo. Lazo. Lawa. Imataq lakawitiri? A ver, po wayqey Freddy, ima lakawiti? Lakawiti chi qhawashan anchi kashan. Imataqri? Ima imataq chayri? Ima ki Calabaza. No. Es una verdura. No sé, Lakawiti. zapallo, algo así. Ajá, lakawiti huk chay lakawiti ninku haqay Valle ladopi riki chayqa wiñan riki chay lakawiti. Similar al zapallo. Ajá. Frutachu chi yachachiq. Mana ma yaqapis kay zapallo hina. Verdura. Verdura. Ah. Era cacao. Con ya, a ver, oh, Panay Aurelia, Aurelia, Panay Aurelia, con ya. Cris, Cris, a ver, maypi Panay, Cris. Llawan. Ya. Ya. Llan, llave. Llawan nikun llama. Llunku. Llaki. Llunku. Wayqi Llaqta. panaykuna, iman. Llaqta. Hinalla Yari. Cris. Sí, rimamuchani llawan kashan llama. Ya, Cris. Lulla. Llulla. Llaki, llaqta. Rimayamshasqa noqataq apagasqama kashasqa. YouTube. Ejti. Llulla. Llullakuna. Wayqi panaykuna, wayqi panaykuna. Maki uqa chaypaq riki ñawpaqta kamachinakunchis riki rimanapaqqa makita uqarisunchis ninchis. Llipinchis rimamuqtinchis mana allintachu ch'uyanchakushan rimasqanchis. Chayqa makita uqarimush chaypi kashanmi maki uqarimunapaq. Chay rimamurankichis chayqa makita amaña uqarimushñachu hasta iman fotuman waqaychaychis. Ari, sapanka mana rimaqkunata waqamayku. Ari, ari, ari. Hamuqta. Makitaya uqariychis. Makita uqarimuychis, makita uqarimuychis. Ya, panay Beatriz, makita uqarimushanki. Kay mawan, a ver, panay Betty, 15 semillata. Ya, maki. Manca. Ah. Juan Jarapón. Maki, manca. Qunqarachipsunki manca. Mayu. Michi. Mayu. Michi. Munay. Maran. Panay Carmen, Panay Carmen, makita uqarimushan. Panay Carmen, a ver, nawan. Mati. Na, na, na. Mayu. Mati. Mana, mana mawanchu, nawan, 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 nina, anchay, sin, anchay qallarim. Niwa. Niwa, ajá. Ningri. Ningri. Nishu. Nishu. Kusa. Uqñata pin makita uqarimushun, pin uqarimushun. Jenny, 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 kay ñawan, ñawan. Jenny Ñawan Kurawa. yachachiq. Ya. A ver, ñiwan, a ver. Ñuqa. Ñuqa. Ñawpaq. Ñawpa. Ñawi. Ñawi. Kusa. Kinsata. Kinsata nirun. Kinsata. Mayqan pin uqarimushun makita. Waraqucha, wayqi Edison. A ver, kay pawan. Ya wayqi. Pallay. Kusa. Pallay. Paña. Paña. Paqari. Paqari. Payllay. Chayllata, chayllata. Pikuchu. Waqaychay, waqaychay, huk jueves tutapaq qillqasqata kaykuna apamanki. A ver, pin uqarimushun makita. Waqasaq, waqasaq, waqasaq. Makichista uraychiychis chay rimaqkunaqa. Pananchis Edviña León, kashanchu? Pananchis Edviña León. Puñurapunchu. Manam puñuchipin kashani, allinta uyarishani, mana allintachu t'uqachishani uyarichayki. Hamawt'ay. Panay Herminia kay phawan, a ver, willaya rimarqamuy kinsa simichallata. A ver, atisqayta phata, Phata. phuru, Phuru. chimanta phuru. Mana p'ataku mana riki. Mana mana. Phuyu, phuyu. Phuyu para. No, para mana. Mana, Phuyu phuyulla. allinmi kashan nispan. Phuyu. Phuyu. Kusa. Pin uqarimushun makita. Qhawaychis, qhawaychis. Waqamusaq, waqamusaq. Waqamusaq, waqamusaq. Panay Hilda. Panay Hilda. Noqaqa matichkayllamanta haypchani. Kashankichu panay Hilda. Martisninta. Panay Hilda. Yachankitan rimaytaqa. Escritura kanayki. Es que inicio básico. Panay Alicia. Inasa. Panay Alicia. Uyarimishayki yachachiq. Allin tuta kachun. Panay Alicia kay a nisqawan kinsa simichata willayamayku. Ah, p'acha, Acha, p'acha, ya. p'anay, En un momento. Tatay. p'atay. Kusa, kusa. Allin parece allin waputama rimashasqankichis qankunaqa. Pin makita uqarimushun. Waqamusaq, waqamusaq, waqamusaq. Gloria Eufemia Sutavera, kashanchu? Panay Gloria. Waqaniña panas Georginataqa, a ver, waqasunskuna pananchis Elisa. Panay Elisa. Kakushanki? Panay Elisa. Allin tuta kachun yachachiq kashanin. Panay Elisa kay qa nisqawan kinsa simichata willayamayku. A ver, turay. Kaypi kashan quwi, qallu, qallu. Huqchari? Qanchi. Qanchi, kusa. Yuyayninman chayamanchu turay. Imachu? Manan yuyayniywan chayamuwanchu nishani. Kinsataña rimarqamunki. Ah, kinsallatachu kan? Kinsallata kara. Pananchis Gadilus. Panay Gadilus. Yaqachis Sikuan llaqtapi kashan. Panay Gadilus, kashankichu? Feliciana. Noqachu hamawtay. Panay Feliciana. Mana, mana. Lucrecia, a ver, Lucrecia, panay, a ver qué. Ja, chaywan, a ver. Qhawan o Kimsa similla. qhawan? Qhawanchu icha qhawanchu? Ja, ja. Ya. Qhata. Ah, Qhata. Qhapaq. Qhapaq. Qhachun. Qhachun. Qhari. Qhari Kusa. kasqan. Qhatu. Qhatu. Makita qaramuchis. Que qhawan rimanapaq. Noqa yachachiq, noqa yachachiq. Noqa yachachiq huqarikushani. Aide Pilco Solís, Aide Panay, Aide kay qhawan. Kimsa simita. Qallu, qallu. Mana. Q'illu. Wayqi, rimaqta hinalla rimamuchun, ama pantachimuychu. Rimami way panay Aide. Kay qhawan. Ah, qallu. Mana qalluqa. Allu ninmancha. Turay qhapaq. Mana qhapaqpas. Wayk'unapaqqa q'unchapi way imawan wayk'ukunchis? Llant'a. Ah, q'awa. Chaymanta a ver. Q'umir. Q'umir. Ajá. Q'achu. Q'achu. A ver, Panay Juana, a ver, tukupamuy. Ah. Q'illu, q'umir, q'awa, q'iwi. Asuy. Asuy. Asuna. Ajá. Q'ala. Q'ala. Kusa. Kusa. Q'alachu. Asa. Q'alachu. Siruni. Gracias, yachachiq. Kusa, kusa, panay, kusa. Kay simikunawan ari, kay ra, sa chaywan. Allin qillqasqachu kay qillqa kashan manachu pin niwanqa. Makita uqarimushankichu? Pi. Wawqi Abel Allinmi Puma. kashan. Allinmi Wawqi kashan. Abel Ruk'ana Puma. nina. Ruk'ana. Allin Ruk'ana tuta kachun yachachiq, uyarimushayki. Ya, wayqi Abel qanwankuna rimasunchis. Allin qillqasqachu kashan kay qillqa manachu rawan? Mana. Ima ninantaq? Rawk'ana. Kaypi ima nishantaq? Ruk'ana, ruk'ana. Ruk'ana nishanmi riki. Icha ima ninkichu wakin allinchu kashan manachu? Manan allinchu. Aman hinaqa Mana mana ya. Rimayninchisman hinaqa hinapas kanman, pero qillqasqam hinaqa mana ya. Mana allinchu kashan. Kusa, kusa. A ver, wayqi Abel, kay ra nisqawan kinsa simichata. Laki. Ra, ya, uyarinchayki. Abel. Ya, noqa uyarimshayki, nimusayki kinsata riki. Ari, ari. Rimamuy. Tu micro está apagado, Abel. Puñurunmi, puñurunmi. Uyarikamshanchik kunan. Ahora, cher, cher. Rumi. Rumi. Ruway. Ya. Rupay. Kusa. Ranti también. Kusa, kusa, kusa. Pin makita hoqarimushan. Runtu. Jenny, Jenny, panay Jenny, Jenny, sawan. Kimsa simita. Sawan. Ya yachachiq. Senqa. Senqa. Suwa. Suwa. Sasa. Suwa. Suyay. Suyay. Sinchi. Suyu. Kusa, kusa, wayqikuna, kusa, allinmi kashanchis, allinmi kay tukunapaq qayllapiñan kashanchis chayqa pikuna makita hoqarimushan. Panay Gabriela. Ah, Panay Gabriela Valderrama. Kashankichu? Pita, mana, imani? Panay Melody. Rimanapaq microykita kichariy, panay. Wisqarqunki micruta. Kichariy. Panay Luzbe. Ya, kuna rimamuy. Kay ta kay ta simiwan kimsa simikunata willamuwayku. Takiy. Ajá. Tusuy. Takiy, tusuy y t'usqina. T'usqinaqa manachu na? Tukuypiña kashanchis. Mana. Takanakuy. Takanakuy, ahí, takanakuy, takanakuy. Tiyay. Pin, hoqarimush makita. Tawa, tawa, tawa. Tía, tiyay, tiyasunchis. Ajá, tiyasun, tiyasun, tiyasun. Wayqi Arnaldo. Kashankichu? Kip kip kashani yachachiq. Ya, wayqi Arnaldo kay thawan, a ver, kimsa simita. Thanta. Ya. Thi. Ya, thanta. Thinti. Thinti. Imataq thintiqa? Iman thintiqa? Thinti es cuando asikunchiki. Nispariki. Yaw, yaw, imatan thintinki nispariki? Thupay. Ajá. Thuqay. Kusa, kusa, waqi. Wayqi Maxno Puño. Thuta. Thuta. Wayqi Maxno Puño. Kashankichu? Puni. Puñushankichu. Allin tuta kachun hamawt'a. Wawqi Maxno kay t'an nisqawan kimsa simichata willarimuwayku. T'anta. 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 Ika. Aqli. Aqli. Aqllay. Ya, ishkay. Ata, profesor. Imachu? Ata. Tiempo. Ata, ishkay riki. Abogado. Allinmi panay ayde qan qhipakaq kay qatimuqpi rimarqamuk suyallayña panay ayde. T'uru, t'uru. T'uru. Ah, panay ayde ankay ankay pankay kimsa simita rimarqamunki kay hasta kay hamuq kaq. Ankaypi rimarqamunki kimsa simita panay ayde. Ya. Usa. Usa. Usqhuy. Imachu? Usqhuy. Imataq usqhuyri? Usqhuy. Ñawpaqta uskhuy, este, ñawpaqta puriy, uskhay, uskhay, uskhay. Ah, usqhay, usqhay. Ah, uskhay. Usa. Unu, unu. Unu. Qaylla puriy. Ucha. Ucha. Pin makita uqarimushan. Uña. Uña uwija. A ver, wayqi Edison, kay wa nisqawan tukuyna puchukayunanchispaq kay wa nisqawan kimsa simita. Ya, mauta, wasa, wichay, Wasa. Winku, Winku, kusa. Yanay, Wawa. Yapa, Yanapay. Yapaykuy. Ya. Añuy. Wayqi Abel, kashankichu? Ari yachachiq kashani. Kay kinsantin simikunawan may usqhaylla rimayramaqchu? Kinsantinwan. Ari. Sapankata. Huk huk rimayta kay kinsantin simiwan paqarirqachiy. Ya, uray, wawa. Yapuy. Chay kinsantin simita huñurquspa huk huk rimayta paqarichiwaqchu? Manachu? Ari, ari, suyari, huk ratulla. Ah, kusa, kusa. Sí, sí. Huk rimay. Huk rimay oración. Mana yuyaychakamushanmi huk rimayta rimamunqa. Profesor, noqa niymanchu yana usa wasinpi. Ah, imayna, imayna ma? Yana Kinsantin. usa wasipi. Yana usa wasipi, riki, usa, yana usa wasipi, usa. Ya, profesor. Kusa panayayde. Gracias, profesor. Noqa niymanchu yachachiq. Riki, rimamuy. Uña wawa yachaq. Uña wawa yachaq. Uña wawa yachaq. Ajá, ya está, ya hablaba ya. Kusa, a ver, huk, huk, chata, a ver, chay kinsantin simiwan paqarirqachunchis huk, huk rimayta. A ver, panay Juana. Noqa rimaramrani uña wawa yachaq. Anota. Ah, Ya. ya, rimarqamuranki. Aydipis rimarqamunña. Noqa, noqa. A ver, wayqi Elías. Uqata wasipi waqaychamuni yawriwan siraspa. Aswan sasachakuychaña riki. Uqata wasipi waqaychamuni yawriwan siraspa. Iskay hayraykuna kusa kusa waqi. Chay hinata pisimanta pisi qhipa huñunakuykunapi rimasunchis wayqi panaykuna chayqa kay kunan p'unchaw llank'ayninchista huñunakuyninchista kay tuta yachayninchista p'uchukaymanmi chayarqamunsi chayqa kay hinatan llank'asunchis kunan killapiraq chayqa qhipa kaq huñunakuykunapiqa qillqasunchis chaypaqmi kunan wayqi panaykuna uyarimuqkuna kay hatun huñukuyman haykumuqkuna chay llipin achahala ñawinchasqanchiswanmi apamunaykichis kanqa sapan kaykichis qhisqa simita qillqaspa huk kaq huñunakuypaq. Hayk'a hayk'an achahalanchis kasqa 20 pusaqniyuq. Chayman hinan huk kaq huñunakuypiqa qillqasqaykichista qhawachimunkichis kay huñunakuyninchis kay imaninchikmantaq kay internet ukhunta riki qhawachinakusunchis ruwamusqanchista chaytataq Wakintacha allchasun, wakintacha wakincha allin kanqa chaypi yachayninchista tarpallasunchistaq wayqe panaykuna. Chay hinaqa tapuykamusaykichis. Pachak tawa chunkantacha apamusaqku riki. Yaqapis, yaqapas chay hinan kanqa. Yaqapis chay hina. Chay llank'ayninchis kanqa. Chaykunataqa kanqa kay certificacionman tarpananchispaq riki, ima ninchismantaq kunan ninchis riki, kay kawsayninchis evidencia ninchis riki, chaykuna kanqa chay ruwasqanchis, llank'asqanchis. Mana chay ninchis kanqa chayqa imamanta kay certificación nista nisqata haywawanchisman kay UGEL nisqapis riki. Chayqa chaykunan kanqa, chaykuna rurasqanchismi kanqa noqanchispa llank'asqanchis. Chayqa kunan tapuykamusaykichis, imatan yacharqanchis kunan tuta? Rimay munaq makita qaripiychis. Achajalamanta Achajalamanta. parlaykunata ashkhata ukhirichiranchis. Achajalamanta. Achajalamanta ima ñawincharanchis sapankata. Kusa, ari. Hanllariykunata, kinsa hanllarigas. Kinsa hanllarikuna, riki. Imapaqtaq yacharqanchis? Imapaqmi yacharqanchis? Qillqananchispaq. Ajá, kay siminchis kallpachananchispaq, ch'uyanchananchispaq, uyarispa riki yachananchispaqmi karqan. Simikunata kallpachananchispaq. Anchayta, anchaytan kunan tutaqa ruwarqanchis riki. Imaynatan kawsayninchispi kay yachasqanchista apaykachasunman? Ya, ya. Imaynata kawsayninchispaq? Munayta noqanchis ayllunchiskunapi huñunakuspa aqna runa siminchista llapankuman aqna paqarichina, mana yachaqman o yachaqman. Hinaspa noqanchispis yachananchis chay ñañanchis turanchiskunaman yachachinanchispaq. Allinmi panay, chay hinapunin. Manan noqanchis kay siminchista maypipis yanqallataqa yacharqunchikmanchu. Yachasunchisqa rimaspa runamasinchiswan, rimaspa machulanchiswan, rimaspa noqanchis pura, rimaspa yachaq pura, chaypin kaytaqa astawan kallpachasun. Maypachachus yachayta munasun, maykuna kastilla simi ukhupi mana atinchismanchu. Chayqa chaypaqmi wayqe panaykuna anchatapuni qankunata mañaykuykichis kay siminchista astawan kallpachasun. Kay siminchista rimasun tuta p'unchaw ima ruwayninchispipis, chakrapipis, ima qhashwaypipas, kay takiypipas, tusuypipas, ima kay siminchistapuni ama sarunchasunchu, ama qhipachisunchu. Chayraykuchariki kaynataña kunan p'unchawkunaqa kay qolqesapakunaqa chaykunata rimaqtinchis astawan sarunchawanchik, astawan noqanchis kallpachasun wayqe panaykuna. Chayqa chatpiñas asistencia nisqa wayqe panaykuna, chayqa asistenciaykichista qelqaychis, mana hinaqa maymantan kanqa kay certificado nisqa, chaypaqmi asistencianchisqa kanan sapa kuti huñunakuymanta, manan saqenanchischu, chaypaqmi kunan kashanña chay link nisqa, kay asistencia nisqa, chayman qelqanchakuychis wayqeykuna panaykuna. Chayqa kay hinatan kay rimanakuyninchista, kay huñunakuyninchista p'uchukayman kunan tuta tarpashanchis. Chayqa imaninchismantaq q'aya jueves kamañachariki, q'aya juevestaña tuparqusunchis, q'aya juevestaña tinkurqusunchis. Sumaqllata, sumaqllata kunan tutaqa puñurquychis, yaqacha comadrekunaqa saykusqa kashanku, wakincha tusuyuranku, takiyuranku, qhashwayuranku, compadrekuna aynikusqankumantacha compadrekuna aynita kutichirqan. Chayqa sumaqllata compadrekuna, qampis comadrekunata sumaqllata puñuchinkichis, ima huchanmantas pampachanayakuspa. Yachachiqmi tapuyukusayki. Rimamuy panay. Imatan llank'amusaq mana allinta chayta uyariruyki? Panay Aurelia, kay 28 achajalanchiswanmi sapanka simiwan paqarichimunkichis. Kinsa simichata huk q'aya jueves tutapaq chaypin qhawachikamunkichis riki kay internet ukhunta ruwasqaykichista qillqamusqaykichista. Chaymi Ay, kashan ay, ay, ay. llank'ananchis. Ah, ya. Ya, ya. Chaymi. Gracias. Yachachiq. Yachachiq Habla, masiykuna rimamuy qamkuna panay Karen. sumaq ch'isilla kachun. Yachachiq, mana waqmanta parlachimaq linkta naqnimi lluqsirapun waqmanta haykuramuni yachachiq. Ya, ya, Ama chaypiña kashan link nisqa, chaypi chaypi qillqanchakuychis, qillqanchakuychis. Yachachiqniy manan entenderunichu tareata. Manan kanchu link. Sapanka sumaqta. rimasqamantachu oracionta hinachu ruwamusaqku. Mana, simikunallataraq, simikunallataraq. Ah, ya. Ujú. Simikunallata sapankamanta kinsankata riki. Kimsankata chay 28 achaqala nisqaman. Ya, achaqala. Chaytataq qhawachikamunkichis riki q'aya jueves tutata. Ya. Yachachiqniy linkta manachu allinta aparichi manan kun haykumuyta atinichu huk amigallayña churayramaqtin haykaramuni tardeta yachachiqniy. Chaypaq ya kaypi suqta horas chay tutata hasta kashanña link chay chayta haykuna pacha Maypitaq kanqa mana kashan suyanaraqchu. manan napi ujel canasta atimunichu haykuyta mana azulchawanchu kamuy mana atimunichu nispa aqna kashallaqta es aparachiman namanta amigay chayraq haykumuni. Maymanta Kusa. churamushankiri yachachiqniy. Chayllapipuni chay ujel canas Facebook nisqapin kashan. Ya. Ya, ya, haykusaqchu waqm tu jueves riki. Mana, yachachiq. Amawta, mana, tapukusayki. doctora Aide, mana Ay. atinki chayqa, huk watiqta reenviar nispa churarukunki chay azulearapunqa. Ah, ya. Ya. Mana Yachachiq. yuraqllata mana haykuyta Tapukamuy. atinchu. Gracias. Inscripción kanchu, una página institución Ari. ujunamanta haykuramuni, aqnallapunichu. Aqnallapuni, aqnallapuni. Sapa jueves llank'akusunchis. Ari, sapa jueves tuta. Llakisqa Amawta, tapukuyta munachkayki. Tapukamuy. Qillqanchakuy kashanraqchu manachu, qillqanchakuyta munashani amawta. May qillqanchakuyqa tukukapunña may pacha kunan asistenciallaykipiqa qillqakamuy. Ya, añay wayqay hamuq. Qillqakushaña WhatsApppi. Qillqakuychis, qillqakuychis. Yachachiqniy allin tuta kachun. Rimamuy panay Margarita. Ay, turay, Walter, allin tuta kachun qampaqpis imayna llank'akushanki. Turay, Walter, tapuyakamuyta munashani mana allintachu entienderuni chay na na chay qillqayta ruwamusaqku maypi, mayman apachimusaqku. Mana maymanpas apachimunkichu, qhawachimuwanki aya jueves tutata qillqasqaykita kay internet ukhunta qhawachimuwanki riki qillqasqaykita. Yachachiqniy allin tuta kachun tapukuyta munashani. Tapuyamay. Yachachiqniy kay Abre tu micro, está cerrado. Abre tu micro. Yachachiqniy ama hina kaychu manachu kay materialninchis compartiwanki como huk WhatsApp imay mayqin mediopipis ama hina kaychu yachachiq kaypin pasaq paraykum llaqtaypi mana internet allinchu kashan haykushan lluqsishan chay afanpin kaykushan. Ya allinmi tapukuyniyki panay kay huñunakuyninchis tukuypi llipichan sapa sapatuta ruwasqanchista qallarimanta hasta p'uchukaykama apachimusaykichis. Kunanqa nuqaykupis pisi pisimanta kayta huñushayku chayqa tukuypiqa llipillanta apachimusaykiku llipin uyarimuqkuna wayqiykuna panaykuna ama llakikuychischu qankunawan kanqa kay ruwasqanchis. Allinmi, allinmi yachachiq. Huk chok tapuyukuyta munashani yachachiq. Mana allintachu uyariruni asistenciayta aparachimusharayki hina. Chaykuna ruwasqanchisman chay glotalizado, aspirado nispa hanllari chaykunamantachu sapankamanta kinsa rimayta ruwamusaqku yachachiqniy. Ari panay Pidispaq. kimsa simitan qillqankichis Simita. chay 28 achajalamanta chaytataqmi qhawachimuwankichis kay internet ukhunta q'aya jueves. Ah, ya, ya yachachiq. Ari. Yachachiqniy, niyta munashani. Uyarimushankichis manañachu. Uyarishayki, uyarishayki, rimay. Chay manachu personayki yachachiq kamana kamariwaq huk WhatsAppta llapan kay asistencia asistenciayki chaynas juevestaqa riki mensajellata riki apachimaykuman link ninchis anchayllamanta haykunaykupaq riki. Ujelmanraqa haykushayku chaymanta mashkayshani aqmataraq ruwani. Ari, ari, panay, chaytan juevespaqqa ya aqarqapusaqkuña. Juevestaqa haykumunqaku kay intermedio kaqkunalla, mana haykumuyta atinqakuchu kay inicio kaqkunaqa. Nitaq atiwaqchischu qankuna yaykuyta atiwaqchischu martesninpi kay iniciopi kaqkunaman. Huk semanapaq ya aqarqapusaqkuña t'aqa t'aqachata chayqa chaypin allinta llank'ayta atipasunchis. Chayqa ama llakikuychischu chay WhatsApp nisqapin ruwarusaqku huk ch'unkuta nispa chay ukhullantaña link apachikamunqa. Chay ukhupi kaqkunallapaq. Allin, Ari, allin. allinmi yachachiq. Allinmi yachachiq chay grupota nuqayku kay grupo kashayku chay chay grupollamaña qan grupota yachachiq huñuwayku hina chay grupoykumantaq llapaman apachimankiku chayqa. Manaña sasatachu haykupakushasaqku lluqsiykutaq haykuykutaq. Internet manataq allinchu kashan chayqa khuyaytan ñak'ariyku yachachiq. Kusa panay allinmi chayqa chayta ruwasaqku qhipa huñukuypaq ama llakikuychischu. Ya yachachiq chay kusisqa charipusaqku chhayna uspalay yachachiq. Añay, añay, añay panaykuna, turaykuna samarakamuchis. Usphalay yachachiq tupananchiskama. Tupananchis allin tuta Tupanakama, añay, qanwan añay, kachun supay, yachachiq. supay. Asistenciata waqmanta chuchumankimanchu mana atishanichu. Yachachiq. Allillamanta, Mana allillamanta, grupo allillamanta WhatsApp yaykuchis, allillamanta. kashanichu, añayamanki. Noqapis profesor mana amawta manan grupo WhatsAppichu kashani. Chaykuna imaynata kay qillqakusqaku uyarimuwaychis wayqipanaykuna. 7 pachak kuraqmi qillqasqa kashan, chaymi chay básico nisqapi kashan yaqapis 3 pachak. Kay intermedio nisqapitaqmi kashan 180, chaytan aya huñunakuyninchispaqqa t'aqarqapusaqku nishaykichistaq. Manachus inscribisqa kashankichis, inscribikurqankichis hasta maykamachus willanasqa kasharan chaykama chayqa manacha atinkichischu riki iman yaykumuyta. Wayqi link de asistencia manachu waqmanta chuchiruwanki imachu pasarapun. ¿Está escrito bien? Allinraq kashan, allinraq yaykuychu waqmanta yaykurqa allinraq kashan. Ahora me qhawayrus, a ver. Chinkarapunmi. Mana kutirirachiya chay kashanmi, chaypi kashan. Ah, okay, kashan, kashan, haykuy chaypi kashan. Kutiruspay haykuy, chay lintaq, Kutiruspa, ay. kutiri, kutiri. Mana kutiqtiykiqa Kashan. mana iman qhallay kanqa. Hinas linchata riychi, DNIta mañashan, sutita mañashan, chaymi aqna kashaqa, chayta enviar nispa mandanki. Profesor Daniel lluqsiruranpis chaynas kutiramun chayqa mana uhuripunchu. Ajá. Chayqa waqllatapunin watista watista na aparichiy linkniykita. Tukuykuychis, tukuykuychis. Tupananchiskama turay Daniel, ñañaykuna, turaykuna Tupanakama, llapallaykichiswan. tupanakama, panay. Noqapis q'ipita q'ipicharqus Tupananchiskama, puriripay. turay ñañaykuna. Yachachiq, ama hina kaychu asistencianchista pasaymayku. Chaypi kashan, chay link, chaypi kashan, chay P'unchaykama yachachiq Kashan. Daniel. Tupakunanchiskama. Hamawtay, watikmanta link de asistenciata es que lluqsirapuqtin chinkarapun chayqa watikmanta apachimunaykiku. Lluqsirapuyku chayqa Ari, ma yachachiq. chinkarapunya link chayqa watikmanta apachimunaykiku. Apachimusunkichis, apachikamus, shuyaykamus, apachimus.